Chyu Ru Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC, Muna Kyik Hkai Magam Dap kaw na, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw na, 2019 ning, October 4 ya du hkra, lu la ai shiga ni hpe, ngai Shi Hpaw Wung Lu Lu Awng kaw na, hti shana tang madun mawa na re. KBC pat jasan workshop galaw ai shiga. KBC ningtau amu madu woi awn ai hte KBC buga pat jasan workshop hpe 2019 ning September 29 kaw na October praw 2 du hkra KBC ginjaw rung kaw galaw lai wa sai lam chye lu ga ai. Workshop galaw ai a yaw shada lam gaw, buga, ginwang hte KBC ginjaw a matut mahkai ninghtan, hkrang structure hpe shangang na matu, nang hpam hpyen hpe hpung masha yawng matut nna gasat shamyit sa wa na matu, pat jasan bungli galaw nga ai buga ginwang ni hpe n-gun shajat ya lu na matu, Kachin ni gaw nang hpam hpyen kaw nna lawt lu ai amyu tai na matu, yaw shada let galaw ai re lam. KBC a pat jasan shawng lam masing gaw, pat jasan bungli gaw KBC a sasana bungli kaba langai re, ngu ai hpe hkam la let, ginwang buga hpung shagu, nang hpam lusha hpe lai lada amyu myu hte matut gasat shamyit sa wa na nga du sa wa ai. Ginwang shagu kaw na pat jasan hpe tatut galaw nga ai sara ni, masing kaba garan, shawng lam hta tatut galaw sa wa na re lam shiga na lu ga ai. Ga gale sharin hpawng shiga. KBC laili laika hte Htangdip Magam Dap kaw na woi awn galaw ai ga gale translation hpaji sharin hpawng hpe 2019 ning October praw 2 hte 4 laman KBC ginjaw rung hta galaw nga ga ai. Ga gale translation hpaji sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, ginwang shagu, mungkan madang dep, ga gale chye ai masha law law pru wa na matu, ga gale amu hta masha law law shang lawm wa nna, manu dan ai laika buk law law hpe tinang a amyu ga laika hte gale da lu na matu, yaw shada let galaw ai re lam. Sharin sara ni gaw Sara Shadan Mungdan Zau, Yangon, Rev. Labya Paw Naw Tawng, KBC Translation League Hkam, Rev. Lagyawm Hkaw Lup, Laili Laika Magam Dap hpa-awn ni sharin ya ai hte, KBC shingwang kata na hpunau sara sara num ni marai 31 tup sharin hkam la nga ai lam shiga na lu ga ai. Htingnai ginwang shiga. Htingnai ginwang, Ramma Komiti woi awn let, shaning shagu galaw nga ai, Ramma kanawn mazum, Gawdin Shingjawng Lamang hpe, 2019 ning, October 1 kaw na, 23 ya laman, Mawgau mung shawa ginsup ba kaw galaw nga ai lam, shiga na lu ga ai. KBC la, ningbaw ningla sharin hpawng shiga. KBC la magam dap kaw nna, woi awn galaw ai, matsat lang na, la ningbaw ningla, chyum sharin hpawng hpe, 2019 ning, October 2 kaw na, 7 ya laman, Manmaw ginwang, Robert Nawku Jawng Wang hta, galaw nga ai lam chye lu ga ai. Sharin hpawng hta, Rev. Doctor Hkalam Samson, Rev. Lahpai Zau Nan, Rev. Masawn Hpung Sai, Sara Num Zing Htung Hkawn San ni sharin ya nga ai lam, Hkamja zet let ai kawa ngu ai ga baw npu hta, ginwang shagu na kawa la ni tadin volleyball lungseng ninggang kashun shingjawng lamang mung lawm ai lam, sharin hpawng hta KBC shingwang kata na kawa la ni marai 572 tup sharin hkam la nga ai lam, Manmaw ginwang, Muna Kyik Hkai hpa-awn, Sara Kareng Htoi Awng shiga jaw ai kaw na matut chye lu ga ai. KBC tsi rung gawgap hpang na matu, mai lak dawk kyu hpyi hpawng shiga. Jahazada, 127, 2014, Jahazada, 76, 2015, Jahazaka, 9, 2017, Jahazama, 31, 2018 hte maren, KBC tsi rung kaba hpe tatut hkrang shapraw wa lu na matu, 2019 ning, October 1 ya jahpawt hta, npawt hpang mai lak dawk kyu hpyi hpawng hpe galaw la lu sai lam chye lu ai. KBC tsi rung gawgap ai a shingran gaw, hpung masha hkum dingdek shagu, myit masin, hkumhkrang, wenyi hkam kaja ai hte mungkan hpe daw jau nga na, bandung gaw, tsi tsi hkam la ai hkum dingdek shagu, shinglum myit pyaw ai hte shamai shatsai la lu na matu, KBC tsi rung gaw gap ai a yaw shada ai lam gaw, langai, tsawra myit hpe madung tawn let tsi tsi karum ya lu na matu, lahkawng, manu hkyem sa ai hte aten dep tsi tsi shamai ya lu na matu, masum, shamai shatsai magam bungli hte daw jau ai sasana galaw lu na matu, mali, tsi hpaji chye ai hpung masha ni hte ta gindun let bungli tam galaw lu na matu, manga, ningpawt ninghpang tsi hpaji hpe tatut hkaja shakung shakyang la lu na matu hte, kru, shamai shatsai ai magam bungli hta myit lawm ai hpung sha ni yawng shang lawm lu na matu, yaw shada let, KBC tsi rung kaba gaw gap ai re lam matut chye lu ga ai. KBC hpyen yen daw jau, sara sara num ni hpe kawan katsan ai lam shiga. KBC ginjaw kaw na shachyam tawn ai KBC hpyen yen daw jau lit hkam, Rev. Nhkum Naw Bawk hte Sara Hpau Re Bawk La yan gaw, 2019 ning September 16 kaw na 26 ya laman ga 8 mayan hpyen yen dabang jawng IDP jawng ni hpe kawan n-gun jaw kyu hpyi ya lai wa sai lam chye lu ga ai. Hpyen yen jawng 12, jawng sara sara num ni 37 hte jawng ma yawng 4249 tup hpe n-gun jaw kyu hpyi da ya lu sai lam. Jawng shagu na jawng up ni a numhtet ga gaw, hpyen yen sha naw nga nga ding yang, KBC kaw na ga 8 mayan jawng shagu hpe shaning shagu ap nawng sara sara num matut dat ya na lam, KBC ap nawng sara sara num ni hpe aten dep dat ya ai a majaw, jawng up ni grai kabu chyeju dum ai lam, Chyum jawng yu ai ap nawng sara sara num ni hpe IDP camp, border ni hkan bungli shatsam ya yang, hpyen yen ma ni a shawng lam, grai manu dan wa na re lam, hpyen yen jawng kawan sara Hpau Re Bawk La shiga jaw ai kaw nna tang shana dat ga ai law. Lawu ga ginwang shiga. Lawu ga ginwang Hkristan hpaji magam dap kaw nna woi awn galaw ai langai lang na hpuntau ni a hkum tsup sharin bawngban hpawng hpe, 2019 ning October 1 kaw na 4 ya laman Lagaza rung wang ka-ang Majoi Gawk Nu hta galaw nga ai lam chye lu ga ai. Ginwang kata na hpuntau ni hpe hpuntau rai yang hpuntau bungli hpe gun hpai ga ngu ai ga baw npu hta, buga hpung 18 kaw na hpuntau ni marai 86 tup sharin hkam la lu sai lam, sharin sara ni gaw Rev. Lashi La Ja, KBC sara komiti hpa-awn, Rev. Tu Bu Naw Ja, Lawu ga ginwang amu madu, Sara Pam Wa Daw Lum, Lagaza music hpa-awn, special talk, Rev. Lahpai Zau Tu, ani sahkan buga hpung up ni kaw na angwi apyaw sharin ya, sharin hkam la lu sai lam, Lawu ga ginwang Muna Kyihkai hpa-awn, Sara Jau Hpa Hkun, shiga jaw ai kaw na chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, KBC Nsen Muna online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.